Terros, terros, Ka', bâgi kabbhi ka Malao. Jhâ' karo jiyâ, makè kakè pahatèng lu marèna pas ngallè, rèng lakè' karo towa bâriyâ ta' tao rèpot rèng binè' è dâpor. Rèng binè' è dâpor bânnè kèng ta' malarat, Ka'. Tèghur apa kakè ka dâpor dhibi' ma' lè tao. È dâpor jhâ' ta' lem ghenna', tor kadhâng bâdâ mènnyang tadâ' ghulâna, bâdâ ghulâna tadâ' palappana. Apana polè sè bâlânjhâ pa-apa larang kabbhi, ta' mon lambâ' 100 ollè rèng sabhârâng. Satèya 100 ta' ollè pa-apa sakalè, mangkana ana' kakè jhuko' ta' dhâ-padâ. Sè dâ'-ngodâ'âna ghin bhendhâng, pangenengnganna ghin tellor, wa' towan mon ta' pajhâm ta' ngakan, kakè jhâ' ta' alako. Bâdâ pa-apa nyaman maghi dot, ta' kennal mella' bikin matan, ta' kemmer. Jhâ' sora kakè sè koca' rè, yu. Ngaku, Pak. Ajâ, ajâ makè ghulâ labân di bâbâ. Ghulâ, ghulâ ceramah nè. Nè labân. Ta' bisa, nèka ras terkuat di muka bumi nèka. Bân lo' toman sala nèka. Lo' toman sala. Èngghi, makana ghulâ ngabâlâ ka rèng lakè' nèka, jangan pernah menyalahkan seorang wanita, karena wanita tidak pernah salah. Pokokna makè nèka kalèro la iyâ, iyâ. Bâh, nèka mè' abhâsa è roma atokar, è jhâlân nèka lho, asapèdaan, jhâ' ri-tingkanan pèngo kacèr. Ta' grupna Al-Mukarramah rèya. Ajunan onèng Ra Aa. Èngghi. Kyai Haji Sa'dud Daurain, pottrana Kè Musleh Adnan, orèngnga sè potè, sè ghântengnga ghântengngan ghulâ dhiddhi', pongorèngnga tadâ'. Ra Aa. Ajunan ta' osa ghetton. Mè' pas ro-moro hebat, mau'idho luar biasa saè. Apa-napa? Beliau ka'dinto pottrana Kè Musleh Adnan. Manabi ca'èpon rèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari, ca'èpon rèng kanto, mon bâdâ lèncak, bâdâ bruman. Ajunan onèng ghi pottrana Rhoma Irama sè anyama Ridho Rhoma? Èngghi, kan? Sowarana nèka man-nyaman kabbhi, Ridho Rhoma bân sèttongnga. Nèka dhâddhi penyanyi kabbhi para rabu. Ta' ghetton, Ka'. Jhâ' la rèng seppona Rhoma Irama para rabu. Wah, iko. Apa tanggi? Sampèyan onèng pottrana Elvy Sukaesih sè binè'? Kèng karo kala terkenal para rabu. Kèng mon sowarana padâ bân rèng Elvy. Coba deh, ko. Buat anak kok coba-coba.